Jeesuse matmine. Jeesus suri reedel. Järgmine päev oli juutide hingamise ehk puhkepäev. Juutide kombe kohaselt ei tohtinud risti lööduid selleks päevaks ristile jätta. Pealegi algas ka paasa pühade veetmine. Rahva ülemad palusid Pilatust, et ta käsiks murda risti löödute sääreluud, et nood lämbuksid ja nende surnukehad võiks ristilt alla võtta. Kahe röövli sääreluud murtigi. Kui sõdurid tulid Jeesuse juurde, märkasid nad, et ta oli juba surnud. Nii ei murtudki ta sääreluid, vaid üks sõduritest torkas teda odaga külge. Haavast voolas välja veri ja vesi. Kõik see toimus pühakirja ettekuulutuse kohaselt, kuhu on kirjutatud. Tema luid ei pea murtama. See on kirjas teises Moosese raamatus, 12. peatükis ja 46. salmis. Sarnaselt paasatallele oli Jeesus ohvritall meie pattude eest. Pilatuse juurde tuli tähtis ja rikas suurkohtuliige, Joosep Arimaatiast, kes oli Jeesuse salajane õpilane ja palus talt luba Jeesuse surnukeha matmiseks. Sinna tuli ka teine suurkohtuliige nimega Nikodeemus, kes oli korra oma küsimustega öösel Jeesuse juurde tulnud. Tal oli kaasas 30 kilo balsameerimisõli, mis oli valmistatud mürrist ja aaloest. Nad võtsid Jeesuse ristilt maha ja mähkisid ta linastesse riietesse, millesse kallati lõhnarohud. Niisugune oli juutide matmisviis. Kolgate lähedal oli aed ja ajas uus haud, mille Joosep oli lasknud kaljusse raiuda. Sinna panid nad Jeesuse surnukeha ja veeretasid suure kivi haua ukse ette. Naised, kes koos Jeesusega olid tulnud Galileast, vaatasid hauda, kuhu Jeesus pandi. Siis eemaldusid nemadki. Laupäeval tulid ülempreestid ja variserid Pilatuse juurde ja ütlesid, meile meenub, et see petis veel elus olles ütles, ma tõusen 3 päeva pärast üles. Käsi nüüd hauda valvata 3. päevani, et ta õpilased teda ära ei varastaks ega ütleks rahvale, ta on surnuist üles tõusnud. Pilatuse loas seategi haua juurde valve ja kivi pandi pitseriga kinni. Piiblist loeme sellest Mattiuse evangeeliumi 27. peatükist ja Johannese evangeeliumi 19. peatükist.